Tini Kriti Devi Debbarma, chini Bubagrani bibi, bini somorthone Ramchandraghat Bidhan Sabha Kendroni Kampura Bazaro chini election ni panda, pandani achukphangno kha kaham tei chibai yapharo. Chibai yapharo chini oro chwngbai manjak khaijak TTAADC ni Executive Member Mwchang Suhel Debbarma, tongo chwngnai oroni local MLA Sir Ranjit, chini borom gwnang jwk MLA Sapna Debbarma, tongo chwngnai chini IPFT ni kwcham MLA Mwchang Prashanto Debbarma tei adong rok tongna oro hai se. Joto adong adong jwk songno hambai yapharwi phainai takhuk tei bukhuk songno kha kaham yapharwi ang kisijang kok swngo. Asol onek somoi chwng uansuk maya tamo hwnwi. Chwng agi uansuk maya je chini ekta chukti wngnai, chukti wngkha. Koyekdin age porjonto, miyani ekdin age, CPM Congress sirigwi sano sao hai. Norokni a chukti khaimani abo thalik bwlai, hain salwna bo kola pata. Kuno dam kwrwi. Kola pata mane tamo nok joto sio agi chwng chari phuru hwnkhe buini bujono tei sadio mai chao, mai chao porki khita rohoro. Abo kun dam kwrwi, kola pata. Emon babe chirik laikha, tamo tongmaro, sabo rinan hin, sabo tam hin. Miya Amit Shah ji, Bharatborshoni Home Minister, phai Kumarghato je kok sakano bo khna khna, Tiprasarokni bagwi simino ada jorani kwbang jora Amit Shah kok sakai. Aboni bara ki tei saimano hai da? Jodi aboni bara sana thangkha hwnkhe, bo nije Amit Shah Tiprasa khai thangnai. Abo sara tei kuno upai kwrwi. A chukti o Tiprasa thangna joto dabi tongo Amit Shah de abo saka. Chwng je aswk kok pirmani agi chukti wngkha, political rights tongo, land rights tongo, identity, culture, fund ni problem tongla, CPM ap maniya. CPM tang maniya saima. Karon CPM borokno thokogwi loi. Bo Ampura bazaro oro no bebong CPM party office abo to tongkho. Abo kwrwi kha oro. Chwng agi boktwita rwkhai party office o borok blap khe khwnao. Karon 3 din ni bazar, tek sapta ni pore bazar o khe chini a kokno thokogwi sai phano borok ma phirok bai. CPM rok mo Ampura bazar o ki meeting michil khai saka, 1983 salo, 93 salo Inner Line Permit chwng tubunai, abo sam kok, CPM ni kok. Jokhon jut sorkar Tripura chalwi tongo, CPM rok TUJS no domon khainani bagwi Comrade Dosor Deb kwthang tongkho, borok aphuru saka tamo, "Amra Inner Line Permit chalu korbo." Poroborti somoy Comrade Dosor Deb ebong Manik Sarkar 25 bochor khomota achugwi tongkha, Inner Line ni I phan kwrwi khai ses. Borok borokno thokogwi loi hai. Swngo borok teibo. O Biswajit Debbarmano bwtharnairok, Madhab Bari guli rinairok, aborok bai bahai khe chwng tabuk kwthalai mannai abo borok kok. Are kwthama to Biswajitno bwtharnairok teibo Tiprasano bwthardi hwnwi kwthai ya ble chwng. Chini o thangnani Agami din tei Biswajit Debbarma hai khe bwtharjakyani bagwi tei Notokbari o guli rijakma hai tei rijakna nangya twi Tiprasarok nijeni yakungo bwchaui ha sason khaimano bagwino agreement, a agreement bagwi se chwng tini Poddo Bubaro vote baro. Tabuk jodi CPM rok a kokno phirokna hwnkhe Bisramganj thana o SI Nandan Sarkar Tiprajwkno nwng amalo rape khai phuru norok biyang kwmai tongnai Ganamukti leader rok chwngbo swngman de. Nwng amalo aswk ugroponthi bumung rwui Tiprasa sikla rokno kok bwtharmani adino borok tong norok. Salai lab kwrwi. Abo bo chaya, bo bo chaya. Robi Liton no Jirania Bazar bwtharkha. Radhacharan Babu song aphuru khomota achukjak. Ekjon borok greptar wngya ko tini porjonto. Abo bo chaya, Biswajit bwtharjakma bo chaya. Chaya chini sak sakao bui ta khlai tong, aboni bagwi se agreement hai. Khe tabuk bong kok bai, CPM kok bai, o Biswajit no bwtharna bagwi, bwtharnai rok thani chwng tei Tiprasa thangnani tei political rights bo nahaliya, land rights bo naharlaiya, chukti bo maniliya, Narendra Modi bo vote riliya, ahai se ma hwnai le, amtwi hinmaya. Tabuk Bharat Sarkar Tiprasarokni somosyano borok sikai. Siwino tabuk kok rwkhai se onek wansarok tabuk kirijago. Tabuk Bharat Sarkar Tiprasarokni somosyano borok sikai. Siwino tabuk kok rwkhai se onek wansarok tabuk kirijago. Chwng wansarok bujok sanani din tabuk je apnara bhoy paben na. O chukti o wansa bwtharnani kuno kok kwrwi, kintu Tiprasa thangnani kok tongo. Chini kam chwng Tiprasa leader rok Khowai sohoro bwchai, Agartala bwchai, Udaipur, Amarpur o bwchaui আমাদের বক্তব্য রাখা উচিত। এই যে এগ্রিমেন্টটা হলো, ত্রিপাক্ষিক চুক্তি হলো, wansano bwtharnani kuno line, kuno শব্দ লেখা নেই। বাঙালিরা যেভাবে আছেন সেভাবেই থাকবেন, কিন্তু Tiprasa সহ ADC o jara uklogo klaijak, borok le agini slai teibo kuchugo thangnani kaisa lama wngkha. Ar borok swngo, tabuk tei bukhuk chongo. CPM swngo, nwng Greater Tipraland buphuru mannai? Prashanto song swngda babi, nwng Tipraland buphuru mannai? Borno swngde, CPM no ma swngnai, CPM tam bagwi andolon khai. Onek jaga ma so sammobad. Sammobad mane soman odhikar. Wansa Tiprasa kuli mukli kebo kwrwi. Achaikha matro chwng joto soman. Boro soman wngkhala. Nini Ranjit Debbarma chini borok gwnang MLA. Hasing jebabo kuti kuti project kok saka. Ang bwkha bising yapha khorogwi tongo hai. Karon Ranjit Debbarma achaimani age MLA hisabe chini Prashanto boro MLA wngthaka eto 42 koti, 28 koti ni estimate kuno jugo wngya kho. Mobo mwtaini buphayung sa achai chini yapha khoroknwi bini hai se. Amswk lama goba borok nok se tonglak, abono chwngno development. Soman odhikar tubunani bagwi CPM 176 bochor andolon khaikha. 1848 salo Communist Party achaimani prithibio Tripura rajyo simi 79 bochor oroni Congress no huijagwi dakbo Tipra Motha BJP IPFT no kirijagwi nokni nongkhor ragwi aise. Bising bising mobile bai kok salai feel khai tong hai se. Saka saka feel khai se. Thangnai Bidhan Sabha nirbachono khosormang khosormang ancholik dol Tipra Motha khlai bono chenwi birodhi dol phano wngma manliya chwng birodhi dol tongphuru. A CPM rok Tripura o 79 bochor andolon khaimani saimmobad ta kutui maya kho. Nor borno ma swngnai, nong saimmobad buphuru phainai, ang le no bokte tui manliya. Othocho chwng chini 3 bochoro andolon khai Maharajar netritwe Bharatborshoni laibumao ei prothom bina roktokhoi juddho gonotantrik andolon bai Bharat sorkar ebong ekta political party ni moddhe chukti ei prothom Bharatborsho chwng sign khaikha. Abo borok torjakya. Ara CPM abo kamichang kwcham hai. Kamichang kwcham no khobordar nok ta tangwi di. Burasa bai horo thukai totra serjak nwngo bihik bwsa bwsai sa paibai. Buitani para sei thanglai te. A para philaio, nosto khailaio. Takhum bokhorok mano hwnkhe ba para yakar rwkle kamichang kwcham abo. Abo paijana, 35 bochor rajotto chakhaikhe, tei chana nangliya khe. Tabuk jubok rok sio, ang CPM khaimang khaimang, Tiprasa soson, tini prai 4 lokho bekar, samung kunu manliya khe. Chwngkhe samung riya, chakri riya, CPM no da taisa khomotai tubunai, Manik Sarkar, ang basa onek jaga. Bo nastik, kuno dhormo biswas khaiya. Oro Joy Guru rok kaisa mondir tongna ble Noren Babu. Abo wngkha dhormo. Ang onek bondhu rok agi tok biya no pis khai basa chaya haikhe. Pura asta roast khaiwi nokha saka naisai bwtwi surubui chanai rok se. O borok Bihar thang bai khai mangso muiso karwi pura vegetarian hai se ghee bai se muiso wngjak tangwi thwi thang khai Bhogoban ni thani sorgo lab khainai tei kuno ya. Ang Manik Sarkar chwng communist khainai rok, dhormo biswas khaiya borok, Bhogoban kwrwi, sorgo kwrwi, norok kwrwi. O swkang Manik Sarkar boktita rwo, ang to tei besi din bachiglak, ang thwikha hwnkhe sorgo thangwi, ang kwthang tongphuru tamo tamo kam khlaikha, ang kisa sainani, ang nugwi mankha, is. Manik Sarkar, mukhyamantri tongphuru dhormo se biswas khe sorgo norok, kuno biswas chaya. Tini bo bwtwi ni o mas khe sorgo biswas ma khaikha. Karon Manik Sarkar sio, bo kwthang tongsak CPM party te phailangliya, ar bo jebabo Tiprasa no bwthar langkha, sorgo thango, Ishwar bini bagwi doglam phiyok tonglak, Manik Sarkar doglam bondo wngkha. Bo kinima phaikai. Ar taklai borok Tripura rajyo o, Purbo Tripura, Poschim Tripura, seat jidinani, yang khi kok kogwi, o YouTube o simi bason rw. Norok program nuglak, hotat kai jugo phai CPM flag nugnai hite. Salo kai rakya. Potho sobha khainai hotat saklai bwrwi phang gana o. Ai tongo. 350 seat twi ba taklai India Mahajot khomotai phaini. Ang onek jaga ma saka ko. CPM ni onek neta rok ang bo sinu. Swngo ang. Da khna norok Tripura ni duita seat o koita jidino. Oro khe chini bo asa kwrwi hinsa chwng oro wngya. Boroni twi norok abo se 350 supungnai. Poschim Bongo, Kerala tei Tripura. CPM te boro tong kun jaga kwrwi. Poschim Bongo 42 ta seat o koita mano, dui tinta mankhe manano. A boroni program kok ya. Kerala koita mannai, pach soita seat jidinai. Poschim Bongo tinta bai, Kerala soita bai, 350 pungnai. Ampura takbo onek borok tongo. Desh bai khobor narwkya, YouTube naiya, khobor naiya, a borok thani kintu CPM ni motha kok saman kokbo soitto wngwi mano. Bini bagwi potho sobhani bisingtwi chwng ma sao. Purbo Tripura ni seat ebong chini Poschim Tripura ni seat Solo taklai Narendra Modi, mo Narendra Modi ni simi kok ya hate. Prithibini joto potrika kotor kotor, nini Deccan Herald theke arambho khlaiwi, Washington Times, Times of India, all big newspaper o somikha ektan sao, taklai NDA mahajut, orthat IPFT Tipra Motha, bo tabuk NDA ni partner, mo NDA rok taklai abki bar 400 ta seat par wng thanai, ar aro se borok khai, o Poschim Bongo ni tinta bai Kerala ni pach soita ni noita seat bai se 350 khaini. Abo agi ano ani party ni Noren Babu song thokok ma hai khai. Thokok ka Noren Babu song ang nai ki sajago. 20 ta gari ma tunai Noren Babu. Ang le borok boni ma tongba. 15 ta bara manya. Bebak tong. Abo nung borok ek nombor ke tin. Gari number swi tlangwi 15 par wngwi waisa ni 20. Kwbang bo prothom ni bai last ni nukhe 20 ta gari ni chok thok bai. Pasta kwbai ta gai. Aboni bagwi Biswajit khe dagarjak kha wngna ekdin hai. Tei ekdin jodi hai khe phai khe, biyam bidin thakla bai ne yan thani hinwi. Amo hai khe 350 seat CPM ba Congress o taklai twi maya. O Purbo ebong Poschim Tripura ni seat, o 400 ta seat ni bising, mo duita seat prothom seat wngnai Bharatborsho taklai, ebong omo bai 400 seat taklai chwng jidinai. Norok bono kunu sana nangya, bong dai daitto tongo, borok buji thangkha, borok vote rwnani. Ang bo kwbang saya, ang bo thangnai hai khe, ang bo poto sabha tongo, tini Auxilium ganao. Norok ma sabaino, je taklai chwng khum bubaro, poddo bubaro vote rinani, abo haino magna chwng riya. Chwng thangnani bagwi, chini bobishyotni bagwi, chini next generation bagwi, chini hani bagwi, jara hano hamjaknai, dophano hamjaknai, next generation ni bobishyotno tei jara uansuknai rok, chwng BJP no vote ma rwnai. BJP no vote rwkhe Narendra Modi tritiyo bar bo jokhon pradhan montri wngnai, Amit Shah ji niya saka je o agreement khlaitani Modi ji ni ashirbad tongo, ebong Modi ji ni ashirbad baino Tiprasa rok mwthangjak sinai. Omono bubagra agreement khlaimani. Bini bagwi chwng taklai anaros ta apatot babu thwi tongra di jadora. Nwma bai nwpha thangwi thaichuk khak nahar phaigra. Kiphil phai nono thumani sochaiwi o thaichuk kwtwino raicha rwna hwnmai se. Bui sao bong anaros biyang kwmai thangkha, kwmaiya kho. Anaros mo parliament phuru simi se Delhi o chini representative rohorwi chwng thangnani chukti no implement khlainani bagwi apatoto muthwi tonkha. Parliament pai thangnani yagulo village committee election, ADC election phwrwkhai busu gwnang anaros kaisa bwsai phainai hwnkhe. Abo paiya. So jara chini birudde kok sanai borokno chwng kok ma phirogo. Kwbang tini sana phano a jora bo kwrwi bwrwi rok nogo thangnai. Wak tokni khorang borok praino khwnao ang sir rokni chongma sao. Tiprajwk rok bai program khainani 4ta ni bising ma paidi. 4ta ni pore khaikha bo bis. Ar pradhan bokta tangni. Ano pradhan bokta swnamkha ang kiri waite. Tar pradhan bokta wngna thangkani bwrwi rok wngkha sobai soboro twi thang waisa bai naite. Khoroksa bwrwi thangya ble thangkai tek baswi theke buaijwk kaki mami sat aino hunu sai thang bai waite. Niya khe tripal nasigi je boktobyo ma rwnai, ang a bwkhak thangliya, jotono belai hambai, chini Kriti Devi Debbarma, Rajkanya bono kaham khlai vote rwui, lokho lokho vote ni bebodane vote jidi bai tini kobogwi, ang ani kok bono mwthakka, Tipra Motha ayuk lokthung, Bubagra ayuk lokthung.